arvad tõesti, et sina oled jumal ka? Tegelikult Reinuvader pole üldse rumal ja peaksid ette vaatama, võttaks ma veel saatanast, et sa lõpetaksid luba meie ligi kohta või muidu saad veel minu räpiga pihta. Kas tõesti nii tolvan, saad veel rebasid solvama, mõtle järel, mis sa tegid, su ajud on segi, palun lõpeta see jama kapa, baby, mis sa tegid.